Wel, awe nos ta trata e tema di e ley di Reino HOFA. Manera nos a bin ta bisando, e ley aki no ta bon pa Aruba, e ta bay frena nos desaroyo economico. Nos a bisa tambe cu e ley aki no ta necesario y cu tin otro alternativa. E unico manera pa nos cambia rumbo di e direccion cu e cos ki ta bayendo ta si nos uni. Y pa bo uni bo tin cu duna informacion. Nos no ta mira cu gobierno ta duna informacion, gobierno no ta transparente, bo no ta mira liderazgo, pero nos ta tuma e rol ey. Awe nos ta tene e di dos reunion cu tur e gremionan sindical y comercial pa nos duna nan mas informacion. Un di e informacionnan ta un conseho huridico cu nos a haya, cu nos lo comparti cu nan awe. Mester bisa e prome reunion casi niun di e sindicatonan ni gremionan comercial ta ta bon na altura di e ley. Keme nos prome reunion ta ta hopi informativo di duna informacion, duna e ley, duna e diferente raportnan y awor aki nanan ya nan tin e informacion aki caba, keme awor nos bay un next level cu e conseho aki di un profesor Hulandes cu tambe ta alerta Aruba cu e direccion aki no ta bon pa Aruba.